Makan bubur sumsum, minumnya es gula batu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Anak kembar pergi sholat Jumat. Apa kabar? Semoga semua sehat walafiat. Ketemu lagi di channel Minan Beser. Kali ini kita punya cerita komedi. Cerita tentang penjual es teler dan pembelinya. Gimana ceritanya? Penasaran? Nyok dah kita tonton ceritanya. Usut dah sepi amat sih. Perasaan masih suasana lebaran ini. Masih pada di kampung apa duitnya udah pada habis nih? Aduh. Kayaknya gua kudu ritual dulu nih. Kok ame-ame belalang kupu-kupu. Udah pasti rame, abong kalau kagak laku mah. Ayolah pada mampir lah. Es teler A5 Bang Arsyad Bendo. Udah pasti rasanya nampol, pasti lidah. Bisa nyegerin tenggorokan. Hei. Tungguin beda. Ntar pada merutuk yang datang. Panas banget. Wah, ada es teler itu. Es teler A5 Bang Arsyad Bendo. Enak nih panas-panas begini nih. Bang, es teler bang. Habis. Habis? Ada. Ada. Kenapa? Itu ngapa? Mau berantem? Abang yang alpukat saya tadi jatuh. Orang. Oh, ini ada di sini. Gua bukan es teler. Satu ya bang. Iya, abang duduk aja dulu ya. Oh, tabrak ya tiang gua. Alah. Bang, es teler ya satu. Yang manis ya. Iya, Pok. Ingat yang manis kayak saya. Iya. Oke? Siap. Duduk dulu dah. Set. Ini air dari Mbah Kurap manjur juga, baru dia 10 menit udah banyak pembeli ini. Bentar ya. Nih, Mpok, yang botoh udah jadi esnya sesuai pesanan. Makasih ya, Bang. Ya, coba dicobain dah. Oh, iya. Bang, woi. Lah, saya duluan ini yang pesan ini. Ya elah, sabar ngapa sih? Es batunya habis. Bentar. Seger banget. Enak juga ini es. Bang, pesen 5 lagi ya. Ya, Bang. Iya, Pok. Bungkus. Siap. Jalan cewek nih. Nah, mana pesanan saya? Nih, udah rapi. Kasih ya, Bang. Iya, sama-sama. Yang bayar itu ya. Siap. Bang ya. Iya, Pak. Oke, sih. Makasih. Lah, ini bungkusin aja. Tadi Es batunya habis. Gua gini belakang. Bang, es. Guru, aus bet gua. Iya. Udah, ya. Duduk dulu. Bang. Ngapain? Sehat. Lu kerja di mana? Kon kagak, Bang. Ini guys saya lagi nyari. Mana panas banget ini. Suwe bener. Nyari gawean susah banget. Iya. Ngomong-ngomong lu lebaran udah kemana bae? Kalau lebaran Bang, kemana guys saya mah udah. Loh, kedupan ya udah saya mah. Kedupan sono Ancol. Nah, iya, Dupan. Ceh, cakep Dupan yang di sono Ancol ana. Nah, Dupan. Dupan mana sih? Dupan pintu rumah saya. Bule, itu mah depan. Udah ganti. Tuh, es lo minum dagar-dagar bae. Songong banget. Udah cepetan minum tuh. Wah, sambar geledek. Lah, mabuk tuh ya. Buat saya mana, Bang? Kesian dia aus banget. Udah diam-diam di situ. Ya elah. Enak banget bener es. Bang, bungkus ya, bungkus 5. Itu dihabisin dulu. Iya udah bungkus 5. Ya udah tenang. Udah Abang mah tenang, ntar saya yang bayar. Dibayar ini. Enak banget, Bang. Udah ya duluan ya. Udah. Mana Bang es saya? Nih, siap. Iya, Bang. Yang mana yang bayar ya? Udah tenang, beres. Bang. Ya. Oke, sip. Nah, tuh, minum. Lah, es doang. Isinya habis. Udah tuh minum itu jadi protes mulu ah. Bang, ini Bang. Apa lagi sih? Jadi berapa, Bang? 200. Hah? Lah kok hah? Makan es batu doang. Tadi yang cewek katanya demenan elu. Lah, dimakan di sini 1 dibungkus 5. Lah, temen lu yang di mari sama, makan di mari 1 dibungkus 5. Lah. Jadi gue yang bayar ini. Lah iya, orang katanya sama lu tadi oke tadi katanya bilang. Ya. Ya, Bang. Punya man 10.000, Bang. Lah gimana urusannya sih 200.000 dibayar 10.000? Gua kagak mau tahu. Lu harus bayar. Nah, ini gua makan es kagak, gue yang suruh bayar. Apes men gua, Bang. Nah, gimana ceritanya? Lucu kan? Dukung terus channel YouTube Minang Geser. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam hati. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan disimpan di dalam hati. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, boleh kita berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi.